j'habite chez ma maman, hein, ma mère est arabe, il y a des choses qui sentent le quartier antique quand ils viennent de faire un cross-country tout ensemble. Fait qu'imagine-toi l'odeur. Mon beau-père est québécois par contre. Fait qu'il y a un petit peu de bouffe québécoise. Genre du ketchup, la relish. Mais sinon, c'est totalement ethnique, là. Je sais pas combien de fois je l'ai ouvert, j'ai vu des feuilles de vigne. C'est ma mère qui est allée cueillir des feuilles dans ma cour pour me faire manger ça. Oh mon Dieu! Meilleur mélange! Technique 101 devant un frigidaire. Vous ne savez pas quoi manger? Vous voulez grignoter? Achetez des Lay's au barbecue et mélangez-les dans la même bouchée avec des crottes de fromage. Pas les crottes de fromage, là. Crottes de fromage. Les fromages quiche-quiche. Hey, c'est malade. Et en même temps, tu prends une gorgée de coke. Tout en même temps ensemble, c'est fou. Tu recrées l'univers de Platon dans ta gueule. Platonique.